Oyokorigia ekerogo ki'oboseneta ime y'ecounty ya Kisii goetera ekiama gia Jubilee omosike Omingo Magara nigo akora etaya ya etaro yaye ase chikanisa ao ao ime y'ebunge gose ime chinsemo ao ao ime y'ebunge ya Bomachoge Chache, Bonchari, Nyaribari Masaba amo na Nyaribari Chache. Nigo asabire abamenyi be chinsemo echi chionsi komosiira ase obochori obonene obwo bochia gokorekana rituko ria Jumanne Omotienyi o gatano gatato omwaka oyo iga, omoseke oito Stephen Ndemo nigo bono aita chinsemo echio chionsi na gokwariganiria oroboti rw'okobwatia ase enchera y'oboikeranu. Koreng'ana ne chitariki chibekire nekeombe ki'obochori kia IEBC, rero nigo riare rituko ri'omoerio riria baria bakorigia ebirogo gotwara chikampeini chiabo chiabene. Obotongi bonde bionsi bire biao, naye bweka kwaringe. Ritang'ani monto tobeke ase amasabo, Tata Nyasae abatumeke buna ebibekerero, ekiagera ochorire omorai tayari, gose orare. Nyasae gaikire ase agochora abarai, tagotumia buna ebibekerero biaye. Omingo Magara nigo yaakire gokogoteba buna Magega y'okorigia oboseneta ime ya Kisii omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isato na chilifu ibere na ikomi na isano na ibere, eye nere entunda yaye y'okoba omoseneta o gatato o Kisii. Ukiguzwa, najua ushaguzwa, kinarigeri kabere abana ba Nyasaye. 2013 obwo nakambua nkarenda gochika akimosa nkaikera nomororo siasa tobwate namba ibere 2013 sebeti yane nkabugwa ongeria agatang'ana Bono eki namoire namomwancha monto nigo gaki nainche gaki abana ba Nyasae. Ka keranyare Nyasae bwanchire, ogwancha kwaye kore ki? Gokoreke. Ase obono gaki. Baria bakomobwatisia omingo magara nigo bamwegerera amo na gosaba chikura chi'omorembe konyara goakwa chitariki kianda chi'omotienyi oyo. Titokobainyoria naki Jumaine enyangi negakorete nekaro. Bono rende nkobasaba, abana ba Nyasae, naende moigwete intwe nabaesekiire. Bono rende oming'o gaki buna namotigere egento eke, omoika tore kobabwata nainwe moche moende ng'ora mosarage amang'ana ayio, naende nonye nomochango oye ekero mogotorangeria nari togocha buya. Alama yane Riruma ri'omorembe. Ndipo tunasema vijana, tagwaka omonto omoitere amanyinga, otabwati kemwana aye gaki tata, ase abogete korwa tomanyeti, ekiaria titomanyeti, omochie na sese ogoteba ng'aki mokong'onta, kwarusia omonto amanyinga, kogochia konyuoma bono, elaana eria, chisambe chiria chiakobwate, gochia konyora omwana ase ogoitera chindeno, obori ng'a nono ninki kiabo, kweba ng'a chisambe chiria nachiakobwate mpaka ase egesasu kiabo. Koripoteri Ndizi TV, erieta riane Ndemo Steven.